Salamo e lua se fululua. O le tangi o le uantu vale, o le tatalo i alavia ina, o le whaafetai i le atua. Ma le usu pese, i le aila o le taiao, o le salamo a tavita. Lo ua tu wae. Se a ea le mea ua e tula foa i mai ai i a te au. E tau mamao ma lo ufa o la tanga, o upu foi o lo ufa tai o. Lo ua tu wae, o te vala au i a te o i le au, ai e te le whaafofonga ina mai. A to foi ma le po, ua ou le mapulava. A o oe, e pa ia oe, o loo e tie i vi inga Israelu. Na whaatua i a te oe o mātou tamā, na lātou whaatua, ua e la vea i foi i a te i lātou. Na lātou alalanga atu i a te oe, o na lave ina i leo i lātou. Na lātou whaatua i a te oe, o na le whaamaina leo i lātou. A o au, o le tunga lava au, ai le se tangata. Ua whaalumaina au e tangata, ma ino si au e le nu. Ua whatau e mumai i a te au o i lātou uma ua vaai mai. Ua whaamanga o lātou ngutu. Ua lia i o lātou ulu ua whapea mai. Na ia whaalangolango i a Jehova. Ia na whaaola i a te ia. Ia lawe ai o ia i a te ia. A wawana fia i a te ia. A o oe. Na e au mai le manawa. O oe na saonga le mua iau ina o susu i lo utina. Na tu ina atu au i a te oe talu lo ufanau mai. O oe lava lo uatua, talu ina o ile manava o lo utina. Awane i e tau mamau i a te au. Awawa lata mai le pua ngā. Awa ele aise fesoso ani mai. Ua si o mia ue povi poa e tele. O e malolosi i vasana. Ua vangavangai mai i a te au. Ua whaamamanga o lanto ngutu i a te au. E pe o le leo na ua saei manu ma ua tangi. Ua sasaa ina au e pe o le suavai. Ua se e o wivi uma. O lo loto ua pei o le pulu. Ua liu sua vai to tonu o lo manava. Ua mangolo o malosi. E pei o le taenga ipu. Ma ua pipi ilo lau faiva ilo umutu. Ua e tuina au ile ele o le oti. Aua ua sio mia au e uli. Ua puni tia au ele vao tangata mi o leanga. Ua tu ia e ilato ua ulima ma o uvae. O te mawhaia o na whaitau o wivi uma. O ilato ua lato vava ai mai. Ua mata mai i a te au. Ua lato tufa o ofu mo ilato. Ma lato whaile vili lo ofu tino. A o oe, Jehovae, a wane i e tau mamau. Lo umalo si e, ia e vave mai e fesoso ani mai i a te au. Ia e lavea i a te au ai le pelu. Ia lavea ina au o toatasi mai le lima o le uli. Ia whaola mai i a te au ai le ngutu o le leona. Ua e whaafafonga mai i a te au mai ni forema.
O te tau atu lau suafa i o uso. O te vivi atu i ate o i to tonu o le whapotopotonga. O tau o e mātatau i a Jehova. I nā vivi atu ia i ate ia. O tau o le whanaunga uma i a kopo. I nā vivi atu ia i ate ia. O tau o le whanaunga uma i Israelu. I o tau whewhewhe i ate ia. Aua e le tau whaatau waa o ia. E le ino foi o ia i le puapuanga o le ua puapuanga ina. E le liliu e se foi e ia o na fofonga i ate ia. Na tangi atu o ia i ate ia. O na whaafofonga mai ai lea o ia. O te vivi i lava i ate o i to tonu o le whaapotopotonga tele. O te awatua foi i ate ia i luma o e mātatau i ate ia. O mea na o tautoai. E a ai o e mātitiva. Malato ma o ona ai. E vivi atu i a Jehova e ua sa ili i ate ia. E whaaloto tele ina o tau, e whaavavau. E manatu i fō maliliu mai i a Jehova, o tulu inga o malava o le lalolangi. E i fō atu fō i o luma a inga uma o nu ese. A walo o i a Jehova le malo, o lo o pule o ia i nu ese. E a ai mai fo ia te ia ato uma o e puputa i le lalolangi. E puno nou i ona luma ato uma o e o ifo i le ele. Ato ama le ua le whaola o ia i a te ia. E au auna i a te ia le whanau. E ta ua i lato e whai matu pulanga mo le alii. E o mai i latou. Ma latou whaali lana mi o tonu i le nu o le a whanau mai. Na whaia lava e ia.